Vamos a hacer lo mismo, voy a hacer el ajuste, Ujú. ¿ya? Voy a hacer un ajuste de la ATM del lado derecho hacia el posterior, ¿ok? Y vamos a utilizar un drop, que es un elemento de ajuste. ¿Ok? Ahora la boquita, eso, mantenga ahí, mantenga. Suelte, suelte, sí, mantenga, mantenga. Eso. Otra vez. Ahora. Ok. Y ahora. Ahora la boquita, abra, cierre, cierre. Abre y cierra. Abre y cierra, otra vez. ¿Cómo siente? Bien, ¿Bien? ¿Mejor? sí. Es maravilloso. Tiene manos maravillosas. Me he Gracias. arreglado entera. Llegué súper mal. Gracias, gracias.